den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Un felis felis beinta bon siman awe nos ta riba djaluna 25 di januari pa aña 2021 pa mi ta un placer un honor atrobe pa tei pa nos ban comparti E dia aki, pero mas ku tur kos henter e siman ku ta pará nos dilanti aki di awe ku tópikonan sumamente interesante atrobe ku nos a skohe pa bai kompartí huntu ku bo pa asina huntu nos por bira un tiki mas sabí riba tur e tópikonan ku nos a bai trata e siman aki. Kon a bai ku e wikènt? Bo a disfrutá? Bo a hasi tur loke ku bo mester hasi òf bo a keda sin hasi nan tambe? Esei tambe ta un opshon, bo sa. Si e kurpu no ta duna, Djis relax, esei tambe kurpa ta eksigí, nos tin ku bai siña skucha mas mihó na nos kurpa. Ora en ta bai, en ta bai, nos por tapa solo ku un dede. Dus, djis tene na bo kurpa pa asina bo por sigui disfrutá di tur dia ku Dios ta duna nos pa nos disfrutá di dje. Great ku bo t'ei, ku bo ta sigui nos tambe via di Boneiru, Aruba, Kòrsou, Saba, Statia, Hulanda, Merka òf kualke parti di mundu i tambe tur esnan live via e Pagina di Facebook di Dutch Caribbean TV. Bon mehinta pa bo. Great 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 di berdad di corazon cu boso tey. Tambe mi ke corda bo y yama bo danki alabes pa sigui nos via nos pagina di Instagram cu ta Awe Bonaire. Y si bo tin algo cu bo ke comparti cu nos gustosamente nos ta ricibi esaki a traves di awebonaire at gmail dot com. Yes! Nos tey. Bo sa prome cu mi bay den nos cifranan oficial di awe. Mi mester sinti mi manera un tiki mas relax. Kon boso ta komenta mi? Kon boso ta haña mi stulnan nobo? Nan ta sinta dushi tambe. Nan ta sinta hopi dushi tambe. Dus mas di rato mi ta puntra mi invitado tambe pasobra e tin e honor pa sinta riba nos stulnan nobo nobo di Bonaire Office System. Dus si bo tin mester di stul pa kome pa kome pa komedor, pa bo ofisina, pa bo porch, bo por pasa semper na Bonaire Office System. Des con mi cambia laga mi wak si bo a gusta e color, si bo a gusta como a keda, si bo gusta ami, bo por comenta tur eseynan den nos live. Awor si, e momento a yega pa nos ban comunica cu bo y informa bo tambe riba e cifranan oficial di Covid 19 pa Boneiru. Ta hopi felicitacion bo a mira den fin di siman riba rednan social pa indica cu nos ta bay den e bon direccion. Sifranan ofisial te ku ayera 24 di yanüari ta indiká ku nos tin un total di 29 kaso aktivo di covid 19. Te ku ayera a hasi un total di 4.053 tèst, di kual 3.699 a sali negativo, un total di 354 positivo for di mart 2020 te ku awor. Tin tres persona ainda hospitalisá en konekshon ku Covid 19 i tin 322 persona a rekuperá i atrobe nos a baha bou di shen persona den karentena. Pues di bèrdat nos ta bai den e bon direkshon, pero di otro banda nos ta mira tambe ku siman pasá saka un komunikado di KLM pa informá òf di gobièrnu di Boneiru pa informá ku tur persona ku ta biaha di Hulanda pa Boneiru mester bini ku no solamente un PCR test negatif pero tambe un komo yama un entergeen test Antigen test, ta e palabra, danki o invitado. Antigen test negatief, pero KLM ku TUI a pone dou dou, anto nan a disidí ku nan no ta bai bula i asta nan a menasá, pasobra no tin otro palabra pa bisa esei, ku nan ta stòp di bishitá nos isla, ku a pone ku tin sierto medionan di komunikashon a informá ku nan tin un mal komprondementu. Pues, simplemente un PCR test negatief ta necesario pa ora bo ta bin fe Hulanda. Hecho ta asi cu ora nos ta bula di Boneiru bay Hulanda nos no mester di e PCR test negatief pa nos por drenta Hulanda. E caso, e situacion na Hulanda, wow, ta. Ta di remate. Nan ta bisa ba e mal en peor. Esei sigur weekend tras di lomba tabata tin manifestacion paso pueblo ta cansa di medida nan ke disfruta di nan bida nan ta cansa di ta cera e cos aki nos e no ta bay di nos tin cu siña biba cune isolacion ta di mas pues nan a subi caya y nan a manifesta pues nan no a tene cuenta cu distancia social nan no a tene cuenta cu tapa boca nan di nan ke biba nan bida. Pues nos ta keda pendiente pa wak ta kiko e kabinete Rutte ta bay hasi awor ku pueblo di Hulanda a disidí ku nan ta kansá pero e situashon no ta duna pa kambia e medidanan. Pues aki banda nos ta basta rustig i mi ta spera ku awor seis di febrüari te ainda ta e fecha ku nos lo bay habri tambe pa merkado merikano ku nos por sigui mantené e sifranan kontrolá manera e sifranan ofisial ta indiká ku nos tine te ku awor. Bon, pabien di bèrdat di kurason i laga nos ban sigui kuida. E number di telefòn ta keda vigente, pues bo por keda yama e number di telefòn gratuito sero ocho shen, sero ocho shen di Departamento di Salubridat Públiko si bo tin kualke keho òf tambe pregunta, insertidumbre relashoná ku Covid diesnuebe, nan t'ei pa asistí bo atraves di e number di telefòn aki. Bon, indikando esaki tambe nos a yega momentu pa nos ban den nos topiko di awe. Pasobra 24 di yanüari unesco a deklará komo Dia Internashonal di Enseñansa i mas aki ratu ken mas mihó ku nos invitado di awe pa nos kòmbersá riba e punto aki, kon nos enseñansa ta pará i unda nos ta bai den e era nobo aki ku nos enseñansa na Boneiru. Pues mas ku tur kos nos ke bai kompartí ku bo tambe un video ku nos a haña online ku ta indiká kon enseñansa basá riba preshon di sosiedat mester a kambia su enfoke. Ban wak. Our world is constantly changing. As our politics, technology, and societal aspirations evolve, we find ourselves shifting towards ever more open and purpose-driven societies, ones that must confront ethical challenges brought about by new technologies and global climate change. What does the 21st century look like? Let's explore the patterns of past and present to understand our vision for the future. The 19th century was an age of civil wars, colonialism, and imperialism. This was followed by two world wars in the 20th century and the restoration of independence for many countries. So far, the 21st century has been characterized by interdependence among nations and a decentralization of power to individuals. In the 19th century, mass production became possible through new inventions and the exploitation of labor. The world's economies and cultures became increasingly connected, which led to globalization becoming a hallmark of the 20th century. Late last century, the internet and new jobs in computers, electronics, and finance spurred the automation of manual tasks and increased access to information. We are now in an age of accelerated technological innovation, global digital communication, a shared economy, and mass migration with increasing levels of urbanization. Working life has also changed, with the workforce taking on shared decision-making responsibilities in flat and open organizations. Increased social and environmental awareness is shifting business aims from purely profit-driven to purpose-driven. Our relationship with the environment was one of exploitation in the 19th and 20th centuries, tempered by an emerging awareness of the environment and concern over climate change in the latter half of the 20th century. A paradigm shift is now occurring in the 21st century, where the well-being of humanity is recognized as dependent on the well-being of the planet. Education has been affected by all of these changes. When universal public schooling emerged in the 19th century, a static, standardized curriculum prepared students for jobs. In the 20th century, the purpose of education expanded to include individual fulfillment, and new disciplines were added. Now, and looking forward, education systems aspire to implement flexible, dynamic curricula that recognize the differences between individual students and provide the tools for all students to realize their full potential in an uncertain future. Schools are no longer closed off from their surroundings, but are hubs of collaboration, continually contributing to and being influenced by their wider ecosystem. What might the future of education look like? Hey, salve comunidade, bon dia! Awe ami tambe tin awe nos tin invitado di honor, nos tin awe den studio di awe huntu ku nos Sophie Tey huntu ku nos den e siman aki, den e siman no por kuminsá robes òf no Sophie? Bo kuminsá? Bon dia! Esta cute! Bon, nos tin tambe pa nos ban a comparti cu bo nos recomendacion di awe. Ami cu Sophie sigur ta bay wak e pelicula mas aki rato. Nos recomendacion, ora bo tene Kevin Hart cu Stephanie Harris, bo sa sigur cu ta cos di hari. Pero tambe papiando riba e topico di enseñansa. Night School ta nos recomendacion di awe. Betty Walker, what brings you back to Piedmont? I'm glad you asked. Right now, I have an amazing job in sales. Honk once if you love chicken, honk twice if you love the Lord. But I'm here now to get my GED. You would have to go to night school. You're in my house. Are you doing a black voice? No, I don't hear color. Okay, night school people. You're the night school teacher? No, I'm just a bitch that like to wear blouses. Yes, I'm the night school teacher. Let's do some introductions. Hey, yo, what up? I'm Bobby. We can Skype into the class. Yeah, if you're doing time at the Georgia Correctional Facility. You're next. Name's Jalen. How about you, ma'am? I dropped out of high school, so I wanted to get my GED before I have to live in Randy's parents' laundry room. My name is Luis. I'm going to become a singer-songwriter. Oh, like Julio Iglesias? No, not like Julio Iglesias. Ooh, it's gonna be a long semester. That's what's up. She's not like the teachers that we had back in the day. This woman is a brick wall. School policy, if you don't pass that test, you're out. We're gonna have to steal the test. Really? What? Why didn't you wear black? Laundry day. So you wore yellow? It's fresh, it's clean. Get your arm out my face. Yo, what you doing? What's it look like I'm doing? You gonna take my car with my baby in the back? Ain't no baby in there. Right there. When? When? Teddy, this suit you got on is dumb as hell. I am where I'm supposed to be. At a fast food joint next to a strip club. If I stand in the right spot, I can smell cocoa butter and fried chicken at the same time. Take this suit off. You gonna take this test. I need you to go out there and I need you to stall. No, no, I can't flirt. In my day, it was innocent. Now it's all about the butt. I heard a guy say, I'm gonna crack that butt like a walnut. Why would you start there? Wouldn't you wanna start in the front? Stop it. Are you trying to get your GED? Yes. This dance is for students only. Get out my way, bitch. Hey, yo, Bobby, watch out! Please continue with the Pythagorean theorem. The issue is you're clinically dumb. I knew it. There's no cure for what you have. Oh my God. I got learning herpes? There's no such thing as learning herpes. I'm blistering up. Teddy. You want to smoke some weed? I'm sorry, what? What's going on, Carrie? Why we in a ring? What's the square root of 81? What? What's the square root of 81? I don't know. What you doing, bro? Bon, Night School, nos recomendacion di awe, e, e, e topico na recomendacion ta diferente 50-50. Tin ey un pelicula mas great y otro tambe nada nobo. Wak e pa bo mes, anto duna mi bo opinion. E momento a yega tambe pa nos presenta nos pronostico di tempo valido pa Bonaire for di awe dialuna 25 di januari te mañan diamars 26 di januari 2021. Con nos tempo ta, danki na KNMI DC, e ta indica cu nos tempo ta ocasionalmente nubla y tin chens pa un awacero. E temperatura maximo lo ta aproximadamente 29 grado Celsius y e temperatura minimo mas o menos 25 grado Celsius. E biento ta supla oost y ta modera te basta fuerte cu forsa 4 te 5. Diamars atardi y anochi, e biento lo ta posiblemente te de bes en cuando fuerte cu forsa 6. E altura di ola ta entre 1 meter y 1 meter y mei. E altura di ola ta valido pa laman grandi. Pues nos ta keda un tiki nubla y algun chens pa un awacero entre awe cu mañan. Tene esey na cuenta, wak nubia, cuenta bay ta. Awor sigui e bes tambe, nan semper ta duna bon weersbericht. Con ta bisa coy na papiamento. Pronostico di tempo. Ai, ta dialuna women's. Bon, laga bay un break pa mi bin bay. Ora nos bin back, nos ta bay combersa cu director di OCW, señor Reynold Nolly Oleana. Back on Gis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Pa curso di Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques, un bon team building, bo promocionnan na nivel, Eagle Eye Media, communication at its best. Brandaris Café ta ofresé un variedat di desayuno i lunch. Bo por haña pan drechá, sòpi, snacks i e famoso panini. Pa e mihó servisio i kalidat, pasa na Brandaris Café di djaluna pa djasabra di mitar di shete meinta pa dos or djatardi. Inmortalisá bo momentu, bo kasamentu, bo momentu importante ku bo yu, un potrèt kulinario òf bo video pa promoshoná bo empresa. Pa tur esaki no tin mihó ku Eric Alvarez Production. Pa tur tipo di kabei, Peruvian 100% Human Hair òf kabei pa peña braids, twist, produkto pa kabei i mas, na Fancy and Beauty Affairs Bonaire bo mester ta. Tambe pa sapatu, tas i asesorio hopi bunita. Pasa serka nos i lo bo keda enkantá! Fancy and Beauty Affairs Bonaire ta situá N'e kompleho antes Morfoles. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bueno, nos ta bek den un programa awe riba e djaluna aki 25 di januari 2021 y manera nos a indica nos ta bay combersa riba nos topico di enseñansa paso UNESCO a yama 24 di januari dia internacional di enseñansa y nos bay haci esaki cu nos invitado di ame mehinta señor Reynold Nolly Oliana. Un feliz mehinta, ya mi sa mi no bisa señor Oliana meneer e meneer ta sali mas facil. Des un feliz mehinta meneer bon bini den awe y un bon siman pa bo. Igualmente mi ta spera cu den e programa aki tambe nos por informa y enfoca tambe riba e dia tan importante aki pasobra mi ta haña cu enseñansa ta un di e basenan eigenlijk pa desaroyo di hende. Con e stoel ta sinta? E stoel ta sinta suave. Esey ta bon. Mi ta contento na abo e honor meneer pa sinta como prome invitado riba nos stoelnan nobo. Mi a comprende esey fe ora cu mi a drenta den e sala aki pa bisa mi cu mi ta estrena awe e stoelnan nobo aki. Exacto, no mi ta kere no tin un miyo invitado pa hacié pa mi awe mehinta. Dus nos tabata comenta un rato pasa ta diesshete, diesocho aña pasa cu Maya Les seca señor Oliana Meneer, anto bo sa e kos ta ku bo ta ègt mira e diferensha ora ki ora bo drenta kurá di SGB ku dia bo tabata tei. Ya, nos no ta bai kima yu hende ni pa malu di yu hende, pero e diferensha tei i e ta obvio, mi no sa ku a tin di haber ku generashon òf ke mayornan. Ami ta kere ku kada époka tin su su kustumbernan, kada époka tin sierto maneranan di ekspresá. Pa mi ku e hasi simpel, tempu ku ami bai skol nos tabata bisti otro for e awoki di momento. Tempu nos ta bai skol nos ta papia otro for aktualmente. Dus kada époka tin su kustumbernan, tin su karakterístikanan. Dus esei ta algu masha normal, e ta konta pa un i tur, pasobra esunnan promé ku nos tambe tabata, lo tabata otro. Pero ki ta hasi diferensha ku ta parse promé nos tabata skucha i awor no? Bata sa nos mester ta sa, Meneer Oliana a sali kantor, ke men tur hende sa kaba kiko esei ta nifiká. Osea, e loke si ku ami ta konstatá ta ku ántes. Laga bisa antes mi ke men un diesinku binti aña pasá hóbennan tabata wòrdu un otro manera lantá kompará ku e tempu aktual. Esei ta unu. Di dos ta ku awor aki tin muchu mas kos di hasi pa e alumnonan kompará ku binti diesinku binti aña pasá. Dus tur kos ta distinto. Antes mayornan un miembro di e famia ta keda kas pa kria yu. Aktualmente ambos ta bai buska trabou i tin atenshon tur ora mas mesun tantu pa e yu. Dus tur eseinan tin influensia kon e alumno, studiante ta aktua i kon su komportashon ta. Algu otro ku mi ta haña ta hopi remarkabel ta e echo ku 30 aña pasá, 25 aña pasá, religion ta un ròl hopi importante den formashon di hóbennan. Aktualmente esei a bira hopi mas ménos. E dibertishon ku ta awor aki ku tin ku kompiuter, ku Facebook, ku internet, ku telebishon, mi mes ta kòrda tabata un sensashon pa mi e promé bia ku mi por a wak televishon pretu ku blanku, paso tempu ku mi a lanta chikitu ta diversion ku televishon di koló. Ke men. Wak ta HD si no ta nada. Korekto, mi a lanta kaminda ku si bo ke telefòn ta un telefòn públiko tin den e bario, bo ñuña tin telefòn na kas, awo kin ta telefòn so bo tin na kas pero bo tin eigentlik bo tin internet, bo tin tur sort di kos i tur fasilidat na kas. Teknologia kambia mundu konsiderablemente i esei a buta tambe ku enseñansa tambe mester adaptá su mes na desaroyonan teknológiko. Ok. Awor, na momento ku nos wak e enseñansa ku nos tabatin promé ku dies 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 i e enseñansa ku nos tin awor aki komo direktor di OCW, Kon meneer ta ta kategoris'é e diferensha? So otro hende ta bisa, sí, un dje kosnan ku a bai dilanti ta enseñansa. Wak, un kos ta sierto, ku tin un aserkamentu otro pa loke ta enseñansa. Promé tabata asina ku e enseñansa tabata pa e parti di maneho, tabata un responsabilidat di pais Antia, pa loke ta lei tambe. Pero loke ta finansiamentu tabata responsabilidat di isla mes. Awor aki e parti di lei, e parti di maneho, e parti di finansiamentu di enseñansa tur ta responsabilidat di e minister òf e ministerio di enseñansa na Hulanda. Keme ei kaba pa ripará ta un diferensia hopi grandi. Ta difísil bo bo eigenlik kompará e kosnan ku otro. A base di e posibilidatnan ku ta tin promé ku dies dies dies, bo tabata duna bo enseñansa kontenido. Pasobra tin ora ku si bo ta ke hasi sierto kambionan, no tabata tin e fondonan pa bo a, por ehèmpel, drecha un skol òf traha un skol nobo ultramoderno. Awor aki sí tin e posibilidatnan pa bo traha un skol òf renobá un skol pa e kumpli ku e eksigensianan ku 30 aña pasá, 20 aña pasá no tabata in place, ke men tabata na vigor. Dus e e kantidat di sèn ku ta hinka den den enseñansa awor ta muchu mas tantu kompará ku laga bisa promé ku dies Pero dies esei ta dies. mustra ku e kalidat tambe ta mas mihor ei? Si, e e kalidat ta mas mihó, e parti organisatorio ta mas mihó. E leinan ta mas, laga bisa, adaptá na e tempu aki. Pasobra nos mester lubidá ku e leinan di enseñansa tempu ku nos tabata kai bou di Antillas, ku nos ta yama Landsverordening, hopi di e leinan ta data fe añanan setenta, ochenta hasi algun algun adaptashon. Pero e último 20 añanan eigenlijk e landsverordening no a kambia mas pa falta di kapasidat hurídiko pa e paisnan outónomo ku ta hasi uso te ainda di e landsverordeningnan ku ta rekerí nos enseñansa. Ok. Awor, tin mas sèn, e organisashon ta mas mihó, e ta wòrdu reglá for di ministerio na Hulanda. Kuantu di bisa nos aki na Boneiru tin pa e ta kuadra tambe ku nos regio? Ok. Hopi bon pregunta. Ta asina aki ku ora ku a repartí e tareanan, ora ku a desmantelá Antia, a repartí kua tareanan ta bai pa Reino. i kua tarea ta keda pa entidat públiko, den e kaso aki nos ta papia di Boneiru, Saba i Statia. Loke ta, laga bisa, edifisionan di skol ta un responsabilidat di e entidat públikonan, pero Hulanda ta aportá finansieramente pa nan yega na e nivel ku Hulanda ta haña aseptabel. Esei ta unu. Transporte pa enseñansa pa skol ta un responsabilidat di e isla. Laga bisa, un skol saludabel i siguridat di e skol ta pa e isla. Leerplicht, dus enseñansa obligatorio, ta pa e isla. Pero tur e responsabilidad of un gran parti di responsabilidadnan cu ta pa e isla, hopi bia Ministerio di Enseñansa ta coopera sea cu capacidad of cu medionan financiero pa e yega na e nivel cu nos ta bisa esaki ta e nivel basico cu mester tin pa e duna un realce, un contribucion real na mehorashon di kalidat di enseñansa, plus tambe pa bo enseñansa por drai na un manera, laga nos bisa, no solamente responsabel, pero ku e kosnan básiko ta i ku enseñansa tambe ta asesibel pa un i tur. Ya. Pero na momento ku nan bin ku un regla, un lei, nos por bisa e lei ei, sorry, leuk pa boso na Europa ya ta funshoná, pero pa nos aki no? Nos tin komo e e mini ministerio ku ta na Boneiru ki un parti i na Statia un parti. Nos tin na Boneiru un ocho kolega i na Statia nos tin dos kolega i na Boneiru tambe nos tin afdeling studie financiering. E tres gruponan ei huntu na e momento aki ta kai bou di responsabilidat di e hefe. Anto di djakinan nos ta naturalmente ta manda tur sorti señalnan bisa kiko si ta funshoná, kiko no ta funshoná. Ora e trayekto di mehorashon di enseñansa inisiá, e focus ta dirigí riba mehorá kalidat di enseñansa. Aspektonan manera kultura, deporte, etcetera no tabata, laga bisa, e prioridat numero uno di Ministerio di Enseñansa. Awor aki gradualmente loke bo ta ripará si ku tin interes pa yuda riba e den e sektor kultural. Tambe si bo mira e parti di deporte tin mas atenshon p'esei. Anto komo ta mir'é ta ora ku nos ta trahando skolnan nobo òf renobando skolnan eksistente ta tene kuenta ku sierto aspektonan ku ta kai bou loke nos ta yama integrale kindcentra, ku loke antes nos ta yama brede school, skol amplio, kaminda banda di e skol ku ta ku tin e fasilidat físiko, bo tin tambe fasilidatnan deportivo, bo tin fasilidatnan tambe pa kinderopvang, crèche ku etsetera. Anto tur esakinan huntu ta forma un, laga bisa, un entidat rondó di e skol kaminda e skol ta un sentral den desaroyo di e komunidat, di e área kaminda e alumnonan ta bin di dje. Oke. Na mi kambia un tiki paso mi haña kontesta, meneer no ta kambia, ta keda tòg un tiki polítiko. Paso bo si òf nò, nos tin zeggenschap Si algu no ta cuadra den nos region pa bisa Hulanda, stop, esey no ta pas pa nos. Wak, un be mas dor cu ta nan ta responsabel pa e maneho y e ley, prome cu bo yega na e ley bo ta haña e parti di maneho. Bo ta skibi prome maneho, for e maneho ta sali ley. Bo ta duna informacion, anto e informacion ey nan tin cu tene cuenta cune pa laga bisa no trapa riba derechonan fundamental. Dus bo ta tene kuenta ku e konteksto lokal. Pero ku nos tin ku bisa, laga bisa asina aki, 100% influensia den ku ta asina aki nos kere, esei si no ta bai asina pasobra nos tin ku tene kuenta ku muchu mas aspekto. Bo tin ku tene kuenta ku e kantidat di skol i kantidat di alumno ta limitá. Anto ora ke tin eseinan ta trese un limitashon, si bo bai tene kuenta ku tur aspekto ku tin riba e islanan, anto e ora e konekshon ku tin pa ku enseñansa superior òf enseñansa ku bo ta sigui na Hulanda despues tambe no tin loke nan ta bisa e konektividat. Pues bo tin ku tene kuenta ku masha hopi aspekto. Un di e aspektonan. Hulandes, por ta un hende bisa bo, no, bo tin ku duna enseñansa akinan na papiamentu. Pero e mucha ora ke bai sigui studia, e tin bai sigui studia sea na spañó, ingles òf hulandes. Ke bo tin ku prepar'é pa e haña e konekshon ku e nivel di enseñansa ku ta sigui. Entonces pa mi kontestá bo pregunta, nos tin influensia, pero nos no tin influensia total. Ok. Esei no tin mas duidelijk pa mi, pero e ora kon Stacia si a logra tòg pa tin ingles mas presente den nan edukashon i ta parse ku nos na Boneiru e ta e ta un blokada ku nos no por kibra? Hopi bon pregunta. Na diesnuebe ochenta i nuebe bou di gobièrnu di Antillas, Saba a skohe pa bai un sistema karibense ku nos a yama CXC. Anto rei ora na dies dies dies, kiko sosodé? Gobièrnu di Statia hasi un petishon na e Ministerio di Enseñansa ban investigá ki posibilidat tin ku nos ta laga e hulandes kai komo idioma di enseñansa, debí ku hopi alumno òf tur hende na Statia ta papia ingles i ban wak meskos ku Saba ku por kambia di idioma di instrukshon hulandes bai ingles. E proseso dura dos pa tres aña di investigashon i finalmente a disidí ku ta bai hasié i a buta e fondonan disponibel pa meskos ku e struktura di enseñansa ku tin na Saba pa e pueblo ku ta papia ingles dun'é un struktura di enseñansa na ingles, meskos ku a hasi tambe ora na Statia. Anto e rei, kiko for di bo posishon komo direktor di OCW, Boneiru a hasi robes ku e no por haña esei p'e papiamentu? Of tin algu ku papiamentu ku. Den den nos sistema aktual ta asina aki ku e idioma di instrukshon ta hulandes. Na enseñansanan básiko ta asina aki si ku bo ta hopi biaha ta hasi parti di bilingual. Dus papiamentu den e E promé añanan di skol básiko, por ehèmpel grupo uno, grupo dos, pero despues gradualmente nan ta pasa over bai na hulandes. Dikon? Pasobra ora ku e mucha sali for di enseñansa primario e mester haña konekshon ku enseñansa sekundario ku ta na hulandes. Nos situashon na Boneiru ta kompletamente distinto ku esun di Saba ku Statia. Nos poblashon ta papia hulandes, papiamentu, spañó i ingles. Pero e grupo ku papia ingles ta hopi mas chikitu. Anto e rei a skohe meskos ku ta ta ántes pa mantené e hulandes komo idioma di instrukshon. Dus ora nos mes a skohe esei? Esei ta un Komo eskoho. gobièrnu Sí, sí. di Boneiru. Sí, esei ta un eskoho. Dus ora nos komprendé ku no ta Hulanda bin No, no, pasobra pone esei komo eksigensia. ta direktivonan di skol. Direktivonan di skol ta esun ku ta determiná ta kua ta e idioma di instrukshon. Por tanto, mi bai bèk un ratu, promé ku dies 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 tabata gobièrnu tabata tin hopi di bisa den enseñansa pa saka influensia polítiko for di enseñansa, e responsabilidat ku tabata pa gobièrnunan insular a pasa pa direktivonan di skol. Ta p'esei tambe e ta posibel mas pa laga bisa un polítiko, un deputado òf un otro polítiko bai hasi polítika ku enseñansa. Dus esei ta e diferensianan grandi kompará ku ántes. Pero ta bon pa enfatisá si na e momento aki ku ora ku un mucha por ehèmpel bai mbo, Na mbo si lei ta permití ku un mucha ku no ta dominá sufisiente hulandes ke por logra su nivel unu ku su nivel dos pa e haña su diploma, haña lès na papiamentu, pasa eksamen na papiamentu i risibí su diploma tambe skibí na papiamentu. Ok, interesante. Mira, nos tin bai pa un pausa, ora nos bini bèk Mi ke pa nos para un ratu ketu kiko ta bo trabou komo direktor di OCW den e kaso aki. Nos ta kombersando ku direktor di OCW, señor Reynold Nolly Oliana, riba Dia Internashonal di Enseñansa. E mi ta tin un pregunta pa bo. Bo sa kuantu yu meneer Oliana ki tin? Kontestá mi ora nos ta bèk. Nos ta bèk un djis. sintonia di Dutch Caribbean TV. No lubida, 4 di februari, sorteo mei miyon florin. Bon por keda afo. Ata bo sa! Langs Loterij. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Nos invitado di awe ta director di OCW, señor Reynold Nolly Oliana, y e pregunta tabata ta cuanto yu meneer Oliana tin? Hopi, mi mes ta un di nan. Wak, yu biologico mi no tin. Pero mi bisa esey, mi di cuanto yu. Si, pero hendenan cu. Nos pone cla si, si. Hendenan cu semper mi a yuda den enseñansa, duna bijles of duna conseho etcetera y cu mi a stret. Sí. I ku mi a buta nan den e kaminda ku nan a logra den bida, mi ta kere esei nan si ta hopi. Hopi Ku mi mes, no sí. por, e kantidat mi no sa. No, sí, Esei nos ta no ta e. kuminsá konta tampoko, pero bo ta wak tambe ora bo ta kana riba kaya pa ku esei. Meneer, dus mi ta spera Dios na bo hopi bida ku salú mas, pasobra tin hopi, tin hopi mas pa lanta. No, grandi, mas grandi, mas eksperensia, dus mas bo por yuda. Sigur, Biniendo sigur. bèk riba nos tópiko di awe, enseñansa, kon Of den e posishon komo direktor di di OCW. Kiko eigenlijk ta bo tarea? Mi tarea eigenlijk ta sòru pasobra laat mi bisa, na Hulanda bo tin un ministerio konsistí di diferente departamento. Por ehèmpel bo tin departamento pa enseñansa primario, sekundario, enseñansa superior, bo tin financiamento di estudio, diferente departamento. Nos tin alrededor di 2000 i pico kolega na Hulanda. Anto na Hulanda tin un grupo ku ta kai bou di un grupo un grupo di trabou ku ta kai nos ta bisa bou e internashonal beleid maneho internashonal di enseñansa grupo di sinku hende nan eigenlik tin ku sòru pa e loke nan desaroyonan tuma lugá. Den ministerio bin sentral na e grupo ei, anto e grupo ei ta traspas'é pa nos i vice versa. Ke men nos tambe ta wak kiko ta e desaroyonan riba e tres islanan, kòpel esei ku e grupo di trabou, esakinan ta hiba informashon pa e diferente departamentonan, pero tambe loke nos ta hasi awor aki ta dor ku segun tempu ta bai nos ta konosé e diferente departamentonan mas mihó, tin un konekshon direkto tambe ori entre nos ku ta akinan ku e departamento na Hulanda. Anto tur kambionan ku ta tumando lugá. Tin por ehèmpel dor di covid aktualmente tin yen ku loke nos yama regelingennan, medidanan ku temporalmente ta den funshon, anto e medidanan ei nos ta wak ora pa nan konta pa e isla aki tambe. Por ehèmpel ta tin retraso den enseñansa, si na Hulanda tin un pakete pa kombatí retraso, na Hulanda e pakete ei tabata konta solamente pa 30% di alumnonan den skol na Hulanda. Nos a boga pa riba nos isla mirando ku tin otro tipo di retraso den nos enseñansa, por ehèmpel dominio di hulandes, kon kiko tin ku hasi pa nos kita e retraso tambe. Anto na Boneiru ki Saba i Statia tur mucha ku ta bai skol den isla aki haña un pakete di sèn, laga e skol haña un pakete di sèn òf e direktiva di skol pa puru moe kita e retraso. Bo ta mira e dianan aki den programanan di televishon, radio, komunidat di skol boneriano, skolnan básiko ta buta atenshon na e programanan pa kita retraso. Dus pa kontestá bo pregunta mas konkreto, Nan ta un ministerio grandi ku 2000 i piku hende, nos ta un ministerio chikitu di 11 hende pa atendé. Na Hulanda tin mas ku 600 i piku por ehèmpel skol básiko. Akinanan nos a atendé komo e grupo di 11 ku 21 skol òf instituto edukashonal repartí riba tres isla. Esei anto nos ta wak pa kanalisá pa tur kos kana lo mehor. Pero nos no ta bai mete Ku maneho. ku e maneho interno di un skol. Esei ta responsabilidat di e direktiva di skol. Ok. Por eso eri komo OCW nos ta mira haña aserka boso e big bigger picture. Juist. Anto eri e direktiva di skol mester wak kon e ta chop it down pa kumpli ku e eksigensianan ku OCW Sí, tin. pasobra e enseñansa un di su Laga bisa punto di salida ta ki mester ta enseñansa liber. Loke ta nifiká ku por ehèmpel bo tin religion katóliko bisa e ke duna sierto dimenshon na e enseñansa esei por. E otro ta bisa protestant tambe por. E otro bisa skol públiko tambe. Nan tin e libertat basta ke ta kumpli ku loke nos ta yama pa e skolnan básiko tin riba papel bo ta loke nos ta yama e E doelnan, e kerndoelnan, e logronan pa bo yega, esei ta e nivel ku mester yega, anto den enseñansa avansá e yama eindtermen. Anto bo mester yega e nivel ei, pero kon bo a yeg'é ta liber na kada direktiva di skol i skolnan mes. Awor e ta yega na e pregunta ku ami personalmente a kana hopi kuné, dikon nos no por hasi homeschooling na Boneiru? Un Un, ya, laga bisa, desventaha di homeschooling ta ku bo no tin ègt tur ora un profeshonal pa dirigí e yu. Pasobra no ta solamente e parti di enseñansa ta importante den desaroyo di e yu, hopi bia tambe nos no ta mira e parti sosial emoshonal. Nos no tene kuenta ku e parti di siguridat. Nos ta tene kuenta ku, por ehèmpel, e yu mester tin e fasilidatnan Básiko na kas, e trankilidat, e laptop, e computer, si e tin un pregunta, si ka ke mester ta pa hasi e pregunta pasobra i haña kontesta pa sigui den su desaroyo. E velosidat ku e desaroyo mester bai kuné. Nos tin hopi mas otro aspekto, por ehèmpel tambe kontra den grupo. Pasobra e kon tin kontakto, si un hende ta bo ta kohe hink'é den un kamber, I nos a mira awor aki dor di e pandemia, ora ku a bin ku enseñansa na distansia, kiko a sosodé? Ta tin alumnonan ku ta bisa, mi ta bira loko sintá den kamber, ta henter dia tras di mi laptop. Mayornan ta bisa, ami por keda wak e yuki na kas, mi tin ku, mi tambe tin mi kosnan di hasi. Ke men di bo tin ku tene kuenta. Hende no ta konsistí solamente di karni i wesu. Tin hopi mas otro aspektonan manera spiritual, mental, sosial, emoshonal i tur e desaroyonan ei ta bini ora ku e mucha haña mes su mes den kontakto ku mas otro tipo di hende pa rekonosé tambe hopi bia ken e ta, kiko e por, kiko ta su debilidatnan, kiko ta su interesnan, kiko mundu ta ofresé. Pero awor si mi yega na OCW anto mi ta bisa, OCW mi ta kumpli ku tur e eksigensianan ku aki dies aña mi yu por yega i kumpli ku e eindtermennan, mi por hasié na kas? Na e momento ki e lei no ta permití esei. Ke men di pasobra asina aki tambe ku e ministerio ta duna sèn pa kada kada direktiva di skol pa sòru pa tin bon enseñansa pa un i tur. Pero no solamente bon enseñansa, bon kuido tambe. Por e parti ku e komponente ku nos ta yama zòrg. E kuido ta asina aki, si un alumno den skol tin sierto problematika, por ehèmpel e ta disleksia, diskalkulí, glutenallergie òf e tin falangst òf e tin tur sorti otro laga bisa problema, tin gruponan no den tin grupo den skol pero tambe pafó di skol profeshonalnan pa guia e alumno aki pa saka lo mehor for di dje. Ok. Nos tempo ta seki yega, dus mi tin un pasalido di mi preguntanan. Mirando kon nos kambio di di tempu ta bai asina aselerá, tur kos ta birando manera manera mes a trese rato pasá digital, virtual, nos enseñansa tambe ta bai den e direkshon aki? Paso un rato pasá Elis a pone un potret shen aña pasá nos a sinta trai banki ku un persona pará dilanti klas, despues shen aña atrobe, pero e telefòn a kambia, e outonan a kambia, tipo e kasnan a kambia, ta parse ku enseñansa so no. No, mi ta haña ku enseñansa a kambia konsiderablemente. Ami a bai skol nos ta usa typewriter pa tip un teksto. Awor ki un typewriter ta den museo bo por haña un typewriter. Ki mende awor un computer ta bo ta usa den skol. E parti digitalisashon ta tumando lugá den enseñansa. Nos a mira for di maart di aña aki skolnan ku tabata falta un device, manera nos ta yama un laptop, Ministerio di Enseñansa sòru pa tur mucha ku no tabata tin haña un device pa asina nan por hasi enseñansa for di kas pasobra nan ta por bin den agrupá huntu. I el a trese sierto desaroyo si kuné. Ku a bin ripará ku den futuro, por ehèmpel e bukinan ku nos tin den papel, mi ta kere ku aki binti, trinta aña lo no tin e bukinan ei fásil mas. Ora bo a por lesa un teksto, bo no ta bai lesa un teksto mas for di e buki, bo ta les'é via bo laptop òf algu otro. Of un book reader, tambe ta posibel. Pero tambe ora bo ke bai train, por ta bo por subi kalke website pa bo train den forma digital. Si bo ke siña un idioma, no solamente den bankinan di skol bo siña idioma, pero bo ta siña un idioma tambe via di konektá ku otro personanan, institutonan den eksterior. Pasobra ami ta kere ku tin hopi forma pa hende siña. Mi no ta kere den un sistema so, pero ku hopi kos lo bay bira digital i hasta tambe mi ta por ta aki trinta, kuarenta aña. Bo no haña un lokal, klas lokal ma manera ta akinan di ocho pa shete meter, pero bo ta bo ta bay un podium masha grandi ku un hende ta duna sierto splikashon. Sali auditorio anto. Auditorio grandi, esunnan ku ta presente einanan òf otronan ta sinta na kas for e distansia ta papia, ta duna nan kontribushon. Tur esakinan mi ta mira posibel. Pero tin un aspekto si ku mi ta ku mi ta premirá ku tur esakinan ora nos hendenan kuminsá bai mas tantu for di otro. Anto ta parse manera ku ta via di televishon, via di sistema digital, virtual nos ta komuniká ku otro, e aspektonan sosial, emoshonal ta bai atras. Anto manera mi a splika un rato ei, nos ta konsistí di wesu i karni so. Anto nos mester wak unda e balanse ta. Pasobra ami ta kere ku laga bisa naturalesa, nos ta parti di naturalesa i tin kosnan básiko den naturalesa ku nos no por kambia. Eksakto. Dus ora mester bai ku e tempu pero tòg purba tene e balansa. Mester tene e balansa. Den tur kos ku nos ta hasi tene e balansa. I mi ke dun'é ku algun ehèmpel klave. Den naturalesa, dor ku nos a produsí demasiado gas, nos a mira su konsekuensia kiko tin pa yobida, ku nivel di laman ta subi, etsetera. Kimen nos a pèrdè e balansa. Nos kadena di kuminda, nos a produsí i kiko nos ke hasi dor ku nos ke hasi tur kos liye liye liye, ta hormon, tur kos mester krese den seis ocho siman un galiña ta krese bira grandi, pero e tin su influensianan si den nos parti salubridat i tambe nos parti físiko i asta tambe den nos parti mental. Ke men no mester bai bèk na loke ta yama nos kringloop, nos kadenanan biológiko ku tin den bida. Esei ta bida, naturalesa duna bo e balansa. Asina ku tin disturbio den e balansa ei, nos tambe lo tin un komportashon desviante. Ke men nos tambe lo bai hasi kosnan poko raro. I bo ta ripará tambe, ehèmpel awor aki, dor di e situashon por ehèmpel di pandemia, Hopi hende ta den kas, kiko ta trese kuné? E trese kuné ku tin hopi mas problema mental. Tin hende ta ke komete suisidio, tin otro ku nan a bisa bo nan a bira depresivo. Ke men di mester sòrg konstantemente den bida pa keda ku e balansa. Nos ta keda parti di naturalesa. Asina ku nos trese disturbio den esei òf ku no tin balanse, tin otro konsekuensia òf efektonan ku ta buta ku mester bai invertí. Nos no ta move hopi, kiko ta sosodé? Nos tur sa efekto. Kimendi ora ku bo a sinta na kas hopi tambe, bo ta bai kome mas tantu, si bo bai kome mas tantu, E volume ta subi, si e volume subi, a taba ku otro tipo di problemanan. Rodia ta kuminsá keha, nos komunidat Tur sort, problemanan di di kurason, problemanan di pulmon, problemanan di nir, etsetera. Dus, sòru pa buska e balanse ku nos tin den naturalesa. Ok, mira, mi a keda ku eksaktamente dos minüt, anto mi ke pa e ta e pregunta aki por último. Komo direktor di OCW, eks edukadó, Sa un manera ku tin hende na kurason kon nos por motivá e hóbennan, e muchanan ku ta na skol pa nan por bai skol i nan mira e importansia di skol pa futuro. Mi ta kere esei fe ora ku e mucha for chikitu na kas mester kuminsá siñ'é ku e parti di enrekesé ku konosementu i eksperensia i logra algu den bida. Bo tin un meta den bida ta hopi importante. Serka nos na kas mi mayornan a siña nos hopi aña pasá ku e mihó regalo ku bo duna bo mes ta un diploma. Esei ta e pasport pa futuro. Riba e isla aki tin hopi posibilidat pa bo logra algu, pero bo mester ta kreativo. Bo mester ta determiná, bo mester tin responsabilidat i bo mester traha duru. Wak, nos konosé diferente kultura ku ta traha duru. Un chines, nan ta bisa, el a nase pa e traha. Peruanonan tambe a demostrá pa mira rònt riba e isla ta hinka hopi tempu den trabou i dedikashon. Ami ta bisa ku tin hende, por ehèmpel, no por logra, por ehèmpel, den banki di skol, pero nan tin inteligensia manual, nan tin inteligensia den nan man. Por ehèmpel, bo tin un hende ku ta traha pega tegel, òf un pipefitter, òf un koelmonteur. E hendenan ei ta gana muchu mas sèn hasiendo un ofishi kompará por ehèmpel ku un gezaghebber òf un direktor di un kompania. Pasobra simplemente laga nos ta onesto, pega un tegel awendia firkante meter bisa bo bintisinko dòler pa firkante meter e ta pega trankil shen firkante meter pa dia. Shen be bintisinko ta 2500 dòler pa dia. Un pipe fitter bisa bo pa kada punta ke las pega e pipa nei na otro e ta kobra pa e punta nei 20 dòler. Anto e ta pega ongeveer shen, dos shen e por pega pa dia. Loke mi ke ilustrá ku e ehèmpel aki ku no ta solamente den bankinan di skol bo ta siña. Pafó di banki di skol tambe bo siña. Por ehèmpel manera tabata e kaso ántes, bo ta bai serka un karpinté, bo ta bai siña karpinté. Bo ta bai serka un bon mèslá pa bo siña pleister. Esei nos tin kuminsá balorá e hende den su talentonan. Korekto, stòp di kere ku ta solamente ta diploma ta konta. Esei ta buta si e fundeshi, pero desaroyo, laga bisa di di abilidat di hende ku eseinan, nan ta tur ora tuma lugá na skol. Mi mes a kohe mi mes hopi bia komo ehèmpel. Mi a bai skol mi a siña mi dos materianan ku mi a profeshonalisá mi mes den dje, ta matematika i kímika. Pero honestamente bisa e ultimo 35 añanan ku mi a traha den enseñansa, mayoria kos ku mi a siña tabata pafó di mi estudio, no den mi estudio. I otro hendenan, por ehèmpel, un hende por bisa mi ta bai bira instruktor di deporte, pero e por bai siña esei? No, ta den práktika hopi bia bo ta bai kurso, bo ta haña sertifikado, bo ta sigui bai. I hasi lokual ku bo gusta, no lokual ku otronan ta obligá bo hasi, pero hasi lokual ku bo gusta. Alright, masha masha danki Meneer Oliana pa e entrevista di awe. Hopi éxito tambe ku e trabounan, paso ya mi ta sinti ku tin, mi tin hopi mas pregunta, mi sa ku abo tambe tin, otro bia nos ta invit'é komo Nolly anto e por papia mas sabí riba sierto aspektonan òf mihó komo gezaghebber interino. Mi ta kere esei ta mas great. Nos tin un deal? Nos por traha un deal. Ok. Covid style. Alright. Ey, danki pa comparti e mainta aki hunto cu mi. Nos a despedi. Mañan nos ta ya trobe cu un programa sumamente interesante. Nos ta bay combersa riba embaraso hubenil mañan mainta ora ocho or bati. Pues, mi ta warda bo mañan cu Dios ke. Kico Ablo regala bo yu ora e haci un aña? Un empresa? Ey, cosnan pa nos pensa riba dje. Mañan mainta ora ocho or bati nos ta ahi pa nos comparti awe un bia mas. Te mañan cu poder di Dios.